Fura koum thíyare zulum goron no niya? Fura koum thíyar holla haçibolla tíaiyó no ni? Házar házar fuain ókkol, cót cót fuain ókkol, dilla moidde liyóre uggúa óiyaré Arkanor mazé diyaré hodún fuain mari félaiyó. Náki hín, náki zulum no? Híniré zalem hoó de. Buzí faijjó niya? Híniré zalemor borbad. Ziyán niki goto foóru toccú goijjó yá, yíaniré zalemor borbad hoór ham goijjó de tuáñra. Buzí faijjó? Yíanor mazé hoó foittó de keén, añáráttu noya tonzim bañdá noforér, one zodi hókkani robbani alem óita bóli, córiyotor ain kanun buzíta bóli, Allar hukum nobi torika tuáñr bútore tákito bóli, koumor dorot muhábbot tákito bóli, Arkanor doiya tákito bóli. Hoitá de, ói añáráttun ar edún fathi bañdá noforér, komiti bañdá noforér, añáráttun zibá asé ibá loiyóre kafi, añára hár ezzone ibáre sáñt di, onorá sáñt doiya toiyar asó né, eén hoiyaré abar diya foittó de. Ar zibá niki añárár komandarcip Ataulla sáfore golaijjé, ibálla bóli añára hár ezzone niyalaibolla kucíc gorí, onorá toiyar asó né, eén hoiyaré abar diya foittó de. Jasus ól, tuáñráre zalem ól. Doiyus ólire tuáñra doiyus, doiyus. Buzí faijjó né? Honnót hoiyó hotá yían? Abu Ammar hoó de íba fura Ruáingar matá, fura Ruáingar lidar. Dila moidde ki? Añár gól addá dóno. Buzí faijjó né? Abu Ammaror fecá kottún hodún féna zade buijjó né, fénar kimot uddó né ítattún. Taré kiyólla buijjó né, sábaitottú dúi ar tuli félodde. Alem buliyó buijjó né lokob dór. Etodin hoçé gili? Alemor buijjó né forisoi nodi. Onor siyárattún alemor siyára nobáce. Alem hoóde híinottún Allar nur báce. Onor siyárattún kaferor nur bácer. Aina dóri soógoi. One ekkán uddúa elóm foijjó lóti, ekkán uddúa Allah razi óde endilla ham goijjó de endilla tuáñr siyárattún, tuáñr nurottún dahá nozar. Óito fare Allaye becók zane. Muke zofe Allah Allah, diler maze fes raki. Muke daker Allah Allah, bútore foramani. Mogore baf buli Rohingyare hótom gorí, tui Rohingyare hótom gorí. Tuáñr Abdul Moli ókkoliri. Mukke aññí bicí ebadot gorí, taájjud fori, nofóliya ebadot gorí, foroz nuwas torok nogorí, aññí Ruáingalla endilla gorír, Mogor uçé buijjó né, Mogottún hái ekkuare hól hoilla goijjó, tuáñr Abdul Moli sáb híine añára Ruáingare hótom gorédde. Geramot uggúa. Onorá hókkani robbani zodi óito bóli geramor mazé zaiyóre kéla táikko goi. Onorá de ehón Bangladecór nisiniti óiyo. Onoráttun Arkanolla ki dorot tákibo? Fukkulor ziyán niki bor modarasa asé, Rekkuwa Tumor, yián bañdíbolla bóli hoiyóre zibá niki thiañ tuillíl, thiañ íba hoçé félaiyó? Ekkuare thiañ íba buñda bañdí loi Bangladecór mazé soli aiccó de íba tuñí noó niki? Eé? Tuáñráre zalem nohoiyóre haré hoibó? Koumor lou hoiya nohoiyóre buijjó né ki hoibó? Surore sure bóle só maicór rastattún bóle dol ói fare. Bormaicore bormaice lot fa, surore sure lot fa. Yíaiyó tuáñre alem hoiyáre hoiddé noó. Buzí faijjó né? Tuáñre Tamiror Muhámmod ela uikká dahá nozar Háson ne Húsen yián fura aiyé de. Eçé ende Muhámmod Asiya. Buijjó niya? Muhámmod hoiyáre hoileyó añárar Allar nobir namor mazé bazibó. Tuáñra hodún jasus, Ruáingar hók ókkol. Hoó sai, keéngorí dade suk dahá no za fán gorí táikke, ar uggúa de asé dhákottu hoózza faidir mukóre, eé? Corom háiya yó asé fán lager, maiyafuaindor dóilla. Re Allah. Eén keén keén ham goijjé fán lage né? Eé? Astagfirullahal azim. La hawla wala quwwata illa billah. Hodún manúic maijjé itará aiyáre. Itarár zoriya hodúggún, hodún manúic mari félaiye itará. Hoto boro katel ókkol itará. Rohingya koumor eén eén manúic ókkol hondilla bála bála manúic ókkol. Eé? Bála no óggoi na. Tuáñrattú kiyólla itaráre mari féla hoiló? Fúnson. E zirú fuain itar zoriya fura diyé diya. Itiya, itiya. Muúntu gaiya, suk tuk dahá no za fán, tufi dekí de hala ciyalla. Itiya, itiya fura diye bái, itiya. Iti no óito, fura di no faittó. Iti plan cíkai di, dahái di, eçé gottú adde, héçe gottú, oçé gottú, iti entu, ontu en, ken ten gorí honor dilla, tiya foisa hábai. Eé? Ei iti goijjé diya. Ahéri zargói itiya. La hawla wala quwwata illa billah.